Kopi pusi Karbi traditional dress ador sorelo, keduk det atum ke chonam un vangvedetlo. To hello guys, aphrangsi neli ahin pen kadokave rat aphan seme di kardom de ho lapen abangke kadokave rat ta mesalam bujir botum. To jongsi mesalam pade pini lamarjan seme puthot pangcheng pon chule nang de ho. To jirpo atum, pini lamarjan abang hedi itum Karbi traditional dress seme non abang hedi itum akejoi ke mate hedi hem todun pen seme itum chonamdun longlo itum Karbi traditional dress seme non abangke. Athema non abangke hedi digital adin amatsi di amat non abang hedi online shopping dolo itum Karbi atum seme di, lake non hem non rai lake dolilo star jiding olo itum Karbi atum seme di online shopping abang hedi phone call rai non. Apikok chongvai dun non, laso apikok si nanglo pute phone call rai non, lapen abang hatum hem nangthonpo lapen abangke delivery charge ko-an ma hatum han, hatum nangthanpo itum pidun nangpo apikok dam pen, lapen hala delivery charge. Jongsi tebok het te charge abangke labangke minus vetpo. To lasonsi di itum Karbi atum seme di non abang hedi joike pen dress abang chonamdun longlo online along pu seme. Lapen det pen abangke isi a-question abangke lapulo, anuttin seme labangke hedi ning do thaipo, itum Karbi trend di, itum Karbi traditional dress kopi pusi ador sorelo. Nangtum labangso question abang nangtum nangning arlo do thai me labangso question abang. Itum Karbi traditional dress ador so aret alam abangke lapulo, itum ahon abangke itum chobonai thekthedet mati di lapen abangke ahon chobonai thekthedet penlo lapen abangke itum arnisi pen le kethak le kapatang un puta kali mati di. Sap dam-etlo por hedi la abang hedi ador abangke hedi soselo lapen abangke hedi, lapen abangke hala kethak vek pen le pukuchi ordam phiji ta kali, kethak vek along pen ha anu kaprek atum nangthumpo lapen ha anu kaprek atum ta hala anu kaprek atum si aro kachi or susu mati di amat labangso angbong si di madak ulut phulut mati di labangso angbong hedi chisap-et hedi ador abangke soselo alam abang. Lapen det pen abang hedi, lapen det pen abang itum kedamtang seme di itum festival ahut, Karbi festival ahut kopi pusi Karbi traditional dress ador sochorelo halaso ahut abangke. Ata isi question lo. Lapen abang hedi ador sochore mane hedi itum Karbi festival ahut halaso ahut abangke di halaso ahut abangke ke-off nangji holo alam abangke 10%, 20%, 50%, 30% halaso ahut abang hedi ador keso pen kapakom chu nangji holo itum Karbi festival ahut abangke alam abang itum Karbi atum, itum a-Karbi pindeng sumpo jongsi pan suse pachethang thuji pote hedi halaso ahut abangke hedi ador pakom chechet nangji, halaso ahut abangke hedi off nangji. Sita non abangke hedi off-e mane hedi aret si aro kapabadun chu 2000 adim si aro 1000, 3000 ason si pabadun chukok ti alam abang amatsi di pen an atum hedi festival along alam pu seme di pen an atum ningjeje ador sopikpik chonam un vangve hedi pen an atum hedi ningje abang do do itum festival along seme. Lasi di festival holo pute hedi halaso ahut abangke monit ta aning arong aji saidetji mati di, lasi halaso ahut abangke pe ri kenam a-customer atum seme di aning arong aji pen papanang bo pana tore kom man dak hop hedi. Sot abang hedi papon long nangpo sot abang hedi. Sita non abangke off vangvedet mati di. To lasi jormai atum pini lamarjan abang hedi la-ansi kangton lapen abangke labangso a-video abang hedi ning choi yang ne don mali atum lake isi entertainment asonsi pudam memelo labang hedi. To lasi jirpo atum kadokave rat aphan seme di dome thangme kardom lapen abangke hedi next video de hedi itum aro chetong chupame nang de ho.